icyo nshimiye Imana nuko tugiye gushingura uyu murambo warwaniwe hejuru, wagize intambara. Uyu mwana yagize intambara zikomeye no mu rupfu rwiwe, akiri muzima yagize intambara, no mu rupfu rwiwe haba intambara. Nubwo ibintu byose byinshi byabaye, abantu batangaye, ariko nta kibazo. Gupfa no kubaho, gupfa no kuzuka, ibyo ni iby'Imana, ntabwo ari iby'abantu. Tibihuye, tibinasa. Imana niyo izaca imanza, ntabwo ari abantu. Shimiye Imana kuko duhagaze kuno munsi wa musirimu, twese duhagaze. Musirimu yavutse kwa Gasegege, ahavuka abaye umukwe, kandi umukwe buriya n'umwana. Rero umuryango wa Gasegege, mpereze mpore umuryango w'Abongera wabuze umwana ariwe musirimu. Umuryango w'Abongera tubahaye mpore, kandi tubivuze iyo mpore tuyitanze ivuye ku mitima yacu. Abo dusangiye ubwoko mwese muri aha, kandi abo dusangiye amasano menshi adusobetse, kandi ayo masano akatubera imbaraga twisanzemo, mwashoboye gutabara abangana batyo. Iki ni kigaragaza ko turi ubwoko bumwe. Rero mwese abari aha, nubwo habaye bitoroshe, ariko nshimiye Imana kuko duhagaze ku murambo wa musirimu. Byageze iriya numva kuko n'umurambo bidashoboka kuko bawubona, numva ndababaye. Noneho nje kuzimu, sinari nzi yondi, namvuga ngo niyenda ntazobaho, niyenda arapfa. Arumva amakuru bene aya, noneho byama birangira. Ariko nshimiye Imana kuko nawe yamukomeje, nasaga komera, natwe n'ubu turakomeye. Umuryango w'Abasegege ari wasebuka nyakwigendera batambuke hano kugira ngo nabo bagire icyo bavuga ku mwana wabo musirimu. Umuryango w'Abasegege aho muri mutambuke. Reka dukomeze tuvuge barimo baza. Bwoko bwacu bw'Abanyamurenge, abo dusangiye ubwoko mwese muri aha, kandi abo dusangiye amasano menshi adusobetse, kandi ayo masano akatubera imbaraga no gukomera, kandi ayo masano twese umwe muri twe akaba yaha agaciro kuko twayisanzemo, kandi ukaba ari umugisha. Kandi ayo masano akaba ari yatuma dufatanya tugasangira ibihe by'umunezero, ariko kandi tugafatanya n'ibihe by'umubabaro. Kubw'iyo mpamvu no kubw'izo mbaraga tuvuye kuvuga zifiteho aho zikomoka naho zishingiye, niyo mpamvu uyu munsi w'umubabaro twese twisanzemo, mwashoboye gutabara abangana batyo. Iki ni kigaragaza ko turi ubwoko bumwe. Rero mwese abari aha, reka mvuge ngo tubahaye mpore mukomere. Reka mu buryo bw'umwihariko mpereze mpore umuryango w'Abongera wabuze umwana
ari we musirimu, umuryango w'abongera, tubahaye mpore kandi tubivuze iyo mpore tuyitanze ivuye ku mitima yacu. Mwumve yuko tubahaye mpore, tukaba tuvuze ngo mukomere cyane, mwihangane. Duhaye mpore umuryango wa Gasegege uraha wabuze umukwe. Musirimu yavutse kwa Gasegege, ahavuka abaye umukwe, kandi umukwe buriya n'umwana. Rero umuryango wa Gasegege namwe tubahaye mpore, kandi n'umuryango wa Kongera wabahaye mpore, mukomere. Duhaye mpore umuryango wa Musinga wabuze umwishwa. Umuryango mwumve yuko ibi bihe by'umubabaro tubisangiye twese namwe. Hari ikintu ngiye gushima kukuntu umuryango w'abongera n'umuryango wa Gasegege bashoboye kwicara, kuko babivuze bicaranye kenshi baraganira. Icyo ngiye gushima nuko uyu munsi uyu mukwe wacu aherekejwe mu cyubahiro, aherekejwe neza, kandi aherekejwe n'imbaga y'abantu benshi kuko mu birora kuko bisa. Ndashima nuko muri uku gutabaruka k'umukwe wacu, umuryango avukamo n'umuryango yashatsemo nta magambo mabi yahabaye, kuko baricaranye kandi baraganira, kandi Kongera yabivuze. Rero kugira ngo tutizimba mu magambo, natwe twababajwe n'urupfu rwa Musirimu. Rero nkaba navuga ngo twese abo tuvuye kuvuga, tereye ku muryango wa Kongera, umuryango wa Gasegege, umuryango wa Musinga, inshuti za Musirimu, abaturanyi mwese, iyo mpore dutanze ni yacu twese abaraha, ndetse n'ababikurikiranira ahandi batarahangaha kuri uyu musozi. Rero natwe hari uwashimye aravuga ngo arashimye ko Musirimu asize, natwe turabishimiye ko Musirimu asize. Rero nk'umuryango wa Gasegege, Musirimu yasize imfubyi, ariko umuryango wagennye inka, shikiriza umuryango kubw'impamvu z'imfubyi zasizwe na Musirimu. Iyo nka umuryango wagennye iraza gushikirizwa nanone umuryango w'Umusirimu. Ibisigaye nidukomere twese, aheza ni mu ijuru. Murakoze. Barakoze cyane umuryango wa Gasegege, dukomeze twihangane kuba bashaka. Abishwa n'abakwe nabo turabakeneye hano, bose baze tugire icyo tuvuga. Ijambo rya mbere nyine dushimiye Imana kubona duhagaze hano kuja gushingura Musirimu. Twarababaye, twageze aho tuja kure dutekereza. Ijambo rya mbere nyine uyu mwana gufungwa nawe twabimenye nyuma, ariko nyine tugaragaza gusanga nyine umugore we tumwinginga kugira ngo abohoze umugabo. Sanga na nyirabukwe ndababwira kuko iki kintu atari cyiza. Nababwiye kenshi, mbabwira nti nishano ryaguye kuvuga ngo mufungishije umwana umukwe. Icyo kintu ntikibaho mu Banyamurenge, ntawe uragikora, ntiturakibona. Iki nicyo cya mbere mbonye.
ibyo bintu biratubabaza none nyabona mwogira imbabazi mukafunguza uno muntu nubwo yakoze ibyaha ariko nyine ibyaha biza dufite abanyamurenge bazi guca imanza ibyo bintu bo bigeraho icyo mupfa kigashira ariko nyine ntibyakunze turataha tugerageza ingenzi kurya ntigira ihembe gerageza gushaka ukuntu nija kumusura muri gereza ntibyashoboka ati ntibiza bishoboka imbere ya byose ni ukubanza ukanyura mu bintu byinshi ariko nyine ibyo turabyihanganira turindira tuzi ngo niyenda hari ikizashoboka nyuma ariko ntibzacamo ntibzashoboka banza gutekereza ngaya umuryango w'abongera ariko ngongeraho ndabagarukira baba barahagarutse mu buryo bwose bushoboka bagashaka ukuntu inimba ari ibintu bakabitanga kugira ngo uriya muntu avemo ariko nyine ntako batagize ariko nyine nsanga iyi leta yino iza yubaha abagore cyane ariko nyine nshimiye Imana nubwo habaye ibikomeye nubwo habaye ibitoroshe ariko nshimiye Imana kuko duhagaze ku murambo wa Musirimu byageze iriya numva kuko n'umurambo bidashoboka kuko bawubona numva ndababaye noneho nje kuzimu sinari nzi yondi numva ndababaye ngera kure cyane ariko turashimye kuko tubaye ku murambo wiwe tuwushingura neza twavuganye na se sarambwira ngo tubyakire nawe yarabyakiriye n'umugore yarabyakiriye ariko nakongira ngo niyenda mushiki wanje we ntazobaho kuko yapfushije undi mwana w'umuhungu ukurikira uyu nguyu nyine yamupfushije asa n'utakaye mu bwenge noneho ngo ntekereze iki cya kabiri kibaye naba mvuga ngo niyenda ntazobaho niyenda arapfa arumva amakuru bene aya noneho byama birangira ariko nshimiye Imana kuko nawe yamukomeje nasa agakomera natwe n'ubu turakomeye icyo nshimiye Imana nuko tugiye gushingura uyu murambo warwaniwe hejuru wagize intambara uyu mwana yagize intambara zikomeye no mu rupfu rwiwe akiri muzima yagize intambara no mu rupfu rwiwe haba intambara ariko dushimiye Imana kuko duhagaze ku murambo we tuwushingura mu cyubahiro nubwo ibintu byose byinshi byabaye abantu batangaye ariko nta kibazo gupfa no kubaho gupfa no kuzuka ibyo ni iby'Imana ntabwo ari iby'abantu tibihuye tibinasa nubwo twohagarara tugahamya ariko byose bikomoka ku Mana Imana niyo izaca imanza ntabwo ari abantu shimiye Imana kuko duhagaze kuno munsi wa Musirimu twese duhagaze ijambo ryongeyeho turashimiye abanyamurenge mwese mwatabaye mukaza kudufata mu mugongo cyane cyane turashimira umuryango wacu wa Musinga twaganiriye bukeya ariko bumva cyane none ga turabashimiye bavandimwe mwebwe mwaje kudufata mu mugongo mukaba muje guherekeza umwana wanyu Imana ibaheze umugisha ijambo ryo gusoza turarangije natwe tuzareba umunsi tuzagera mu rugo tuzaza kubaganiriza niho tuzarangiza amagambo yose yego murakoze